Rivière-du-Loup. Une petite ville accueillante à l'embouchure de la rivière du même nom dans une seigneurie de plus de 350 ans. Ainsi, la plupart des gens sont familiers avec le manoir seigneurial Fraser. Il y en a encore beaucoup qui ignorent qu'à une autre époque, une communauté anglophone assez importante vivait ici. Accompagnons au manoir une personne qui désire en savoir plus. Qu'est-ce que les Fraser ont fait, pour le développement de Rivière-du-Loup? En fait, les Fraser étaient d'abord seigneurs de la seigneurie de Rivière-du-Loup, donc c'est des gens qui ont veillé au développement puis au peuplement du secteur. Dès les années environ 1820, Alexandre Fraser concède des terrains ici à proximité du manoir, donc sur leur propre domaine familial. Ça correspond aujourd'hui à ce qu'on appelle le secteur du Vieux Rivière-du-Loup. Donc, ils avaient prévu dans leur planification de la ville de donner des terrains pour des édifices publics, dont pour l'Église anglicane et aussi pour l'Église catholique. La ville tente à se développer le long de la rivière. Donc, qui dit rivière dit pouvoir de l'eau, et qui dit pouvoir de l'eau, ça permet l'implantation de plusieurs moulins et puis beaucoup plus tard de plusieurs usines. OK. J'ai vu en quelque part Rivière-du-Loup-Bilot. Ailleurs au Québec, dans la région de Louisville, sur la rive nord du Saint-Laurent, il y avait aussi une Rivière-du-Loup. Donc, il y avait ce Rivière-du-Loup-là, donc Rivière-du-Loup en haut, et ici, Rivière-du-Loup en bas. Alors comme ça, il y avait une communauté anglophone à Rivière-du-Loup, il n'y avait pas que les Fraser qui parlaient anglais? Oh oui, il y avait des anglophones ici. Certains se sont installés ici lors de différentes vagues d'immigration. Il y avait notamment dans les années 1820-1830, si ma mémoire est bonne, des ouvriers anglophones qui travaillaient au moulin à scie en haut des Grandes Chutes. Il y a aussi eu celle qui est reliée aussi à l'industrie du chemin de fer, dont les travailleurs parlaient anglais. J'ai vu Alexander, mais j'ai aussi vu Alexandre. Pourquoi? En fait, tu as vu les deux, la version anglophone, la version francophone. Il faut savoir avec les Fraser que même si on est sous régime anglais, Alexandre a quand même une connaissance du français, dans le sens où sa mère, c'était une Canadienne française. Et puis, qu'est-ce qui est drôle avec ça, c'est la prononciation du nom Fraser. Même pour les descendants de la famille, eux l'ont toujours prononcé à l'anglaise, l'ont toujours prononcé Fraser. Mais tant qu'à être ici, tu es vraiment tout proche. Tu peux aller à l'église Saint-Bartholomew, c'est vraiment tout près. Il y a l'église, il y a son cimetière, puis là, tu vas trouver une foule d'informations super intéressantes. Bonjour. Vous êtes dans le diocèse de Québec et l'église la plus orientale, plus à l'est du protestant, en dehors de la ville de Québec. Elle a été bâtie en 1841 et puis, à un moment donné, il y a eu des modifications, mais c'était une église paroissiale dès le début, construite par le Seigneur qui dort à côté. En fait, es-tu encore en fonction maintenant? Elle est en fonction dans un sens, oui. On s'en sert quand il y a des occasions spéciales. On n'en a pas beaucoup, mais on fait au moins une célébration eucharistique ou célébration de parole par année pour pouvoir dire qu'on s'en sert toujours. Mais c'est pourquoi que... La chaise est ici parce que dans les années 1870, Sir John Macdonald, le premier ministre du Canada, avait une maison d'été avec sa femme et leur fille, Marie, à Saint-Patrice. La maison est encore là. Marie, elle était handicapée, elle se promenait dans un fauteuil roulant. Alors, le curé est allé chercher la chaise, la ramener ici pour que Sir John s'assoie ici, Marie et Madame Lady. Puis on a gardé la chaise. Oui. D'ailleurs, parlez-moi un peu de la communauté anglophone et anglophone. Les deux, je ne sais pas à quel point les deux communautés se côtoyaient. Tu vis là, ta vie est faite ici. Tu veux rester ici, alors tu acceptes quelque chose qui était de l'ordre du jour. On avait une belle relation lorsque les clarisses étaient à côté ici. Moi, je travaillais ici, je faisais les lectures le matin, puis le soir, je faisais sonner la cloche. Je sonnais la cloche. J'ai cassé la corde. Et puis, j'ai eu une visite des tourières qui sont arrivées, puis on a parlé. Et on avait une association avec les religieuses très proche. Elles étaient très, très, très gentilles avec nous.
Et il nous accueillait toujours le jour de Noël, toute la communauté, avec tous nos enfants. On avait une tonne d'enfants. Là, tu vois un exemplaire de la réalité de la vie dans le 19e siècle, ici à Rivière-du-Loup. Là, on a un plan du cimetière ici, puis comme tu vois, tout est croche. Est-ce qu'on peut aller voir? Oui, oui, sûr. Ben, nos cimetières sont souvent organisés un peu comme un parc. Le genre de paysage, c'est moins formel, souvent. Et je sais que le donateur du cimetière est juste là-bas. Peux-tu aller voir? Ah ben oui. C'est le Seigneur. Il avait l'âge de 76 ans. Ils disent plus en français. Ils décrivent « fut bon, généreux, compatissant, humain, l'ange des malheureux, l'appui de l'indigent, et pour prix des bienfaits que prodigua sa main, la mort légua sa vie à la reconnaissance. » Ça, c'était les camps. Elle est éloquent pour le début du 19e siècle. Voici le premier résident du cimetière, si tu veux, un jeune soldat, et puis jeune, 26 ans. John Turner was his name, 56th Regiment of Foot, who died at Lake Temiscouata, beloved and lamented by his brothers, by whom this stone is placed. On pourrait penser que c'est une noyade, mais ce n'est pas le cas. Le fort Ingle est maintenant la reconstitution authentique de la forteresse britannique érigée à cet emplacement en 1839. À cette époque, les territoires disputés avec les États-Unis devaient être protégés par les troupes anglaises. Trouver de l'information, c'est pas toujours facile. Et on avait juste une petite mention de lui dans la Gazette. Mais des fois, la chance nous sourit et on a des nouveaux renseignements. Mackenzie est un médecin écossais et officier de l'armée qui accompagne des troupes envoyées dans la région en 1839. Il passera une année à Rivière-du-Loup et au Fort Ingle de Cabano. Ayant fait un séjour à Paris, il parle français. Curieux de nature et cultivé, il note régulièrement et avec beaucoup de détails les événements, lieux, personnes et coutumes qu'il observe au quotidien. En 1840, à Rivière-du-Loup, arrive le lieutenant John Turner. Voici le portrait de Turner que fait Mackenzie dans son journal en septembre de cette même année. Il est plus jeune que moi de 3 mois et natif d'Argyllshire. Il a passé 6 ans sur les navires de Sa Majesté. Je trouve que c'est un compagnon gentleman, observateur des événements, quoique non remarquablement talentueux. Il deviendra un ami du médecin et le suivra dans quelques expéditions. En décembre de cette même année, 1840, Mackenzie et Turner, qui sont à Rivière-du-Loup, sont envoyés au Fort Ingle et dégelés où Turner semble en charge pour un moment. Je peux difficilement dire que je suis vraiment surpris, étant donné que le major Palmer et le lieutenant Turner ont reçu des ordres similaires il y a 2 jours. J'ai donc reçu l'ordre de quitter demain au lever du jour en direction des installations du Témiscouata à 37 000 d'ici, avec les officiers ci-haut mentionnés et 56 hommes. Voici ce que Mackenzie nous dit sur ce phare. Il n'y a que 8 maisons au total à cet endroit. Il n'y a ni divertissement, ni société, ni chevaux. Le gibier est abondant et il y a des provisions en quantité suffisante. De façon inattendue, le lieutenant John Turner décède au Fort Ingle. Dans la nuit du 9 avril, notre frère officier, lieutenant Turner, est allé au lit, apparemment en parfaite santé. De ce lit, il ne devait jamais se relever. Le docteur Mackenzie perdra son ami et sera à son chevet lors de son décès. Mackenzie sera celui qui se chargera de disposer du corps de son ami et de l'envoyer en terre sacrée à Rivière-du-Loup. Il ne pourra l'accompagner lui-même, devant demeurer à son poste. J'ai pu difficilement retenir une larme à la présentation des armes, alors que la dépouille de notre compagnon allait humblement partir à la recherche d'une sépulture. L'aventure du lieutenant se poursuit au-delà de sa mort, puisqu'il sera temporairement enterré par les officiers qui l'accompagnent dans un petit cimetière temporaire.
Plus tard cette même année, en novembre, sa dépouille fera déplacer à son emplacement actuel, au cimetière de l'église anglicane, nouvellement construite. L'armée préserve la mémoire de ses soldats. Il y a quelques années, celle-ci fut soulignée par une salve en son honneur par les hommes en tenue d'époque. Ben, tu vois ici, on a une pierre double. Suite à un accident, un naufrage, des garçons qui en sont décédés ont été repêchés, enterrés côte à côte. C'est touchant, il était jeune, je vois 18 ans et 1 mois, 19 ans et 10 mois. 1899. Alors, C'était froid. père et fils, fils et père. Oui, l'eau du fleuve à la fin du mois d'octobre. C'est pas chaud. La simple lecture de la pierre nous laisse avec plus de questions que de réponses. Qu'est-ce qui s'est réellement passé? Les journaux de l'époque précisent que le groupe était composé de 5 personnes, dont 4 anglophones et un Français des îles Saint-Pierre et Miquelon. Les victimes furent donc le fils de l'ex-maire de Rivière-du-Loup, ainsi que le fils du curé anglican de St. Bartholomew's. Les survivants de la tragédie racontèrent sous serment et avec exactitude comment se déroulèrent les événements. En une belle journée de fin d'automne, le groupe s'était dirigé en yacht vers l'île aux Lièvres et voulurent accoster à l'anse Worden en prenant un canot. Quand le canot, rempli d'eau, a sombré, nous précipitant tous les 5 à la mer. Une distance d'environ 10 à 15 pieds nous séparait du yacht. Walter Jarvis et Stenning Harding ne savaient pas nager. À la lecture des événements, on se rend compte que le personnage principal dans cette histoire est le Français d'origine Joseph Yvon Pommet. On trouve dans ses propres notes et documents militaires qu'il est un excellent nageur. En plus de secourir les 2 autres survivants, il retourna dans les eaux glacées du fleuve pour tenter en vain de récupérer une des victimes. Ce monsieur Pommet est comptable à la People's Bank of Halifax. Il est aussi reconnu comme marin et navigateur. Son acte de bravoure ne passa pas inaperçu. Et quelques mois plus tard, des amis voulurent souligner son acte d'héroïsme en faisant frapper une médaille commémorative et en lui remettant un document attestant de sa généreuse conduite lors de la tragédie. On voit bien les liens qui existaient entre les anglophones et les francophones. Le témoignage du révérend Harding est éloquent à cet effet. Monsieur, par votre bienveillance, je désire rendre grâce et remercier très sincèrement mes amis, les Canadiens français de cette ville, pour leur bonté et les sentiments sincères de condoléances pour la perte de notre cher aimé et regretté fils. Il y a tout plein d'histoires ici. Il s'agit d'aller les chercher, les trouver. Ça nous informe, ça nous donne une idée plus riche encore de ce que nous avons ici à Rivière-du-Loup. Merci beaucoup de nous avoir raconté. Merci. À une époque importante de son développement, la communauté anglophone a fortement contribué à façonner le Rivière-du-Loup d'aujourd'hui. Visitez le manoir et le secteur du Vieux-Quartier. Allez voir le Fort Ingle. Faites un séjour à l'île aux Lièvres. Vous verrez comme notre région est belle et riche en histoire.